Te oye, iyot jidukko manuj tobeyo, dhormo hoda sunibatte jokkon mone hor ba aoj oye, ecche ei sibodanot upolokko gurinei guri mui dhormo hoda hobar agedi diyen bisoye monot utte. Ekkan ole hi, hom na no hom? Hole hi bortomano jugot ba adam somajot upohar obo nahi upohar no obo? Te ekkan uttede olode ek hitteni mui ei adamottun ba ei sagalattun probojje oyong ba ei adamor sontan. Te iyot jidukkun tobeyo mor boyojodi junior ba senior, hiyo babo somotullo, hiyo ba putto somotullo, ek hodai borjon ar gurojon. Ide tobeyo, te aro hiyo jone gurojon agon. Te tara judi, iyot judi borjon oine judi, ibe mor beput, ibe mor judi baini, ar ibe judi mor pu, iyen dharona gurinei guri judi sodhormo desona judi no sunon ba suni suna judi mulyayon no goron, tohole dhormo hoda hone lam nei, sartok no obo. Te se karonotte olode siyen ekkan bisoy. Arekkan olode bortomano jugot je ebatte poristiti gom jinissani no sunon, gom hodagani no sunon, ar harappani sunon, harappani ringi sade baddho oi. Ei se diyen hidotte olode dhormo hoda hoba mon manosik no elo. Te tara judi ei diyen judi mon manosik gom thadi oi, borjonani tara judi ohongkar no goronni oi, Buddho jokkon jibito elo, se somoy kaleno Buddho loi tar gitiye ohongkar gocchon, ibe mor puo, ibe mor baini, ibe mor beput, ebatte ohongkar gocchon. Jara ohongkar gocchon, tara siro suk, omlan hi jinis tara no pan. Buddho dhormo hi jinis tara no bujon. Jekke nahi Buddho dhormo songho idu tara mada longe longe jokkon trisoronaponno oyon, osole se poredi sar jinisse buji pacchon. Thik ei omullo yo hoda tara iyo mor attel agon, mattor agon, tar botte ei borjon hoite guro lelo manuchun agon. Ei senotte iyen judi tomar ei iyen babene babene dhormo hoda hobar mone no hotte de, hi lab obo na lab no obo ai de. Te hintu ek somoy mui jokkon nahi ek jagat elung, se munucchor bo dokken obo ki na hobare de. Se munucchor bo jire olo hudu haspatalot, Changma hoda, manye do honne doctor hana. Di prokare hintu hoi jai. Asole hintu doctor-ore balet gorana, doctor-ore thai di jagat doctor hana. Mui bujong ye ai de. Se jagat jiye, hette jiye, ekkan hitu utpotti oye. Hi hitu? Tattun olode piduli mile ekkune jeyede. Ittun jada jabo hijeni, ar jara nahi ette bini mili bisoye do hobor pan. Hoi jani tara bajje ayo. Ei siyot jene je geda Rapeda hospitalot. Ittun hoite pun tengor guri je aga ejette, bujilani? Jokkon aga eje, si hi jiye bidir gocche goi, bile pagana oran hudu. Ar pagana oran do hole no bujo, te jeredi hoide toilet hudu. Degei dilak toilet-tan, degei dinedi se manuccho bo milebo bujilo pun tengor gurinei, mana bile ekkan gom hoide harap hoda hoi para, golla de bile phone de pora legi. Oni ko janye saide bile, jibe tumi ami ba ama amol agedi hoite, je nayak ekko olo Purnima sugede. Purnima sugede ke VIP guri se agede. Jokkon aji aji guri se age, e se mile bile jokkon dilo, ar bile ta agana bile jibe phone de nile gola dibo, phone okko de bile dukki gojonye de, ar aga ino gelo ar gome dale. E senotte olode, e se batte tumi judi ole male, e se mile bole dokke judi se Purnima soibo, te dekki para judi ole mane olode no obo, sina sini no oi. Te mone hoi je bastob Purnima tara se age, hintu asole se phudubo tara se agede. Tole se line-e judi ole mane, tole tomar loi amar ba akash patal obo de ade, tumi judi ohongkar goro, tumi judi man judi thai diyo, tole no obo. E senotte jai hok, ete je iyot jidukkun guri tumi manuj ekottor olagi. Ekattor ona ortho ole tomar hoto dojonor hoyek adame milinei mili murubbi hoite guro buro ja buddhi hatte, hiyok buddhi, hiyok hole, hiyok tenga loi dinedi tumi ecche je tumi ek mas agedi hoite plan program guri ora sibor dan guriba. Ebatte asa ahangkha loi tumi bekkun hobela. Ecche rettobo jara hotta gurinei guri, ecche tumi je hotta binimoye sukkan pebar aja loi, santi pebar aja loi tumi je eccho, iyen ejana ortho olo hi? Ekkale na ekkale sukkan pa puribo, santian pa puribo. Ei aja loi tumi eccho, ta durbhaggo bosoto gelle bojor guri para no jai ba noi, nana bakke poribesh golojog srishti onar karonot olode noi. Ei iye hoite jidukkun eccho, jettur paro, ecche je ecche mui je hodan hoide, ibeni, iye ecche jidukkun hobeyo, iye e bojor, ette bojor, e paro na no paro, sondehojonok, te bekkun baji dibakke sondehojonok, te osuk no puribade, tai hoda noi. Esorotte olode ecche je hotta goro, hotta guri theleyo, jettur paro, odare gurutto dinedi, odare mulyayon gurinei guri, odare jettur paro acharon guribar ami chesta gorode. Esenotte ei je jibono moddhe baji obola hoi bojor, haron osugoni oi, hette bile mullo hulo, e no pariba. Te hoito osuk obo, osuk jodi oi diyo, ejette bojor, ejette bojor sibor dan oi je, bhante to dhormo hoda suni mui, ikke no suni. Ei ba ikke mon manosik thele mane, holo tar sattan no obo, achar poripunno no obo. Ar ei se karonotte hoito osuk obo, jor udi pare, hoito muriyo jei paron loi. Hoito emon oi pare, ami bhikkhu songho hoito jikono karonotte, jemon gelle bojor guri para no jai. Hoito sini ki obo pare. Ba jikono ek hettine ek hettine deboputro mare Buddho sason buro onar loge loge deboputro mare sason puro bari jeyegoi. Ei senotte manuj nana bakke mon manosigot ei dugi dugai thik siman jinikko gurinei America, Japan, Germany goda nedok upogroho tuli didai, ecche je saladon sara biccho, thik jinikko gurinei olode deboputro mare hijeni no dugi, sitto pora dugi loi jaguluk nana batte gorer. Ei ibine monot ragene rage jettur pare tomar ei sibor dan jokkon jidukkun egottor oyogi, jettur pare tomar sugobar ajaloi, santibar ajaloi jokkon oyo, iye, te senotte ole tomattun hi gora puribo? Kormo bisoye dokkota orjon gora puribo. Hi kormo? Kusol kormo, okusol kormo. Te kusol kormo hari hoi, okusol kormo hari hoi? Ei jikono jinijo moddhe ole, bostu moddhe olode kothin sibor danan dangor. Ei ecche je tumi kothin sibor dan gorila ba goror mono asa borsa loi, iyen danor moddhe ole sob saite bostu danor moddhe olode kothin sibor dan sreshto. Ei senotte kothin sibor dan jokkon sreshto, aji ronga tumi iyen goro, iyen ekkan birat kusol. Okusol hare hoi? Ecche jemon ei heye ikko monitor ikko ecche de, idu rosidot, bodinot theye bola ba sebok ba sagori bola ecche de ai. Te ekkan hoda holo gidi, hub guruttopurno hoda, onno je mui boi agong. Se monitor bo holo gidi, hoide bhante, Changma Bangala hoide ekkan hoda agede hor. Asole hoide hodagan dol age hor. Mo te hi? Ei hoide, thagoye manuj hoide, te do Bangala de, Changma de hoide motte. Thagoye manuj hoide nak sala janne. Hoide, hene. Mui hoide je malikko se bodinot thang. Hoide se sare hoide koti koti tengar malik hor. Hoide bodin hoide tar ektal age. Ei se bai holo. Hintu se tenga te onnare pele pele saj gore, ui sakka rai lai di. Sakka gore roile ikkunu bile haji jile thang gorani bile bonno di ebar bile okto obar okto oye. Se hette sudu bile te noi. Tole prottek manuj agon. Sini ei ki lakh lakh tengar, koti tengar malik one oi. Se tengagun sot hamot no lagadon. Hi hamot lagadon? Harap hamot lagadon na. Te hette laga? Mor tengagan alada la. Mui majon manuj, probabsali. Ar tenga alada hudukkun dibakkoi. Ei tar bikke aro pebo. 1 tenga dile te lakh tenga pebo. Ei aja bosolo je dale, Ei nidalo gacche. Ei seri guri olode onek manuj poder bigarot baddho on. Ei tenga puji bisoye hoto hosto guri hama jai. Ei je te bodin tullegi, siyot te hosto no nei. Karon se tengagun te hore magana aro sobakke, hono men no pai. Tole te jikono upaye te hameye, hoto hosto binimoye gocche. Te se tengagun te jokkon alo jala oyo, dukki puran bola te bak no na, te no pailleyo, ikko jaran din porelli, te jarala moddhe hi no pai, bhattottun bej, bhat pere ekko hebadon, pede mane no pailleyo, hiju hiju hadon, ikko habor subor rag obo. Hi ar jarala moddhe de, paille male, prottek jonore, hoi jonore, jamba, silu, ba roji ola hini dok, birat mongol obo. Tole sidi olode lakh lakh tenga, jatturi odobode jadon. Senotte olode iyen ekkan manob somajot lega pora sigine sigi, gyan buddhi orjon gurinei guri, hintu sottor gyan orjon guri no paron, mitte gyan orjon gocchon. Senotte Buddho mote Mohamongol Sutro bodo age. Sibe hi age? Je bili manuj uccho sikkito lab guriba, se manuj bili prokrito sorgot no jai. Se manuj bili sari bojare baddho on. Te je manuj guribo, madono, te nana baddho, se manuj jodi susikkito lab gorede oi, se manuj sotgoti prapti obo. Senotte olode sini bujine hoide olode manuj kusol hojol ba porede de. Senotte iyen hoide olode je manuj bo gome dale mannor man ujjan thebo, pide gyan thebo, se manuj bo ta hi prokrito bhabe gyan orjon guri paribo ba susikkito moddhe gonyo obo. Ar je manuccho nahi ma aro ujjan no thebo, mui je ekko manuj, mui je ekko poran bola, mor hi gorana kortobbo, hi dayitto, jiyen tar no thebo se manuccho bo, tohole se manye honodin sotto dhormo acharon gorana do durer hoda, hintu morona pore sari bojade baddho obo. Senotte Buddho emon ekkan hoda hoye, jonmogoto bile keu bile sandal noi, jonmogoto bile keu bile brahmon noi de. Korme bile acharon, kormer punno. Bek bile kormo sreshto. Jemon, tomare ekkan hub songkipto bhabe udahoron dung. Mui jekke tomar dokken grihi elung, tohole se somoykalin mui enekke Pramod ba toma dokken monchot ecche sotton manyo guri mui bujim ni, mor kolpona no elo. Ba tumi bekken no jo, hoito. Tohole ecche mor kormo, jiguno ek somoy moddhe mui ekkana ole manyo somajjo hon milinei mili hoito guri ekko dan gocchong ba ongsogrohon gocchong. Ecche je jittur parong sekkat agong ba sekkat te, ebatte mor ontorot asa bicchechat age. Tole ecche tomattun ugure. Tole iyo tumi hi borjon ago, matro sikkito level ago. Tole tumi tole jana bujila, ei kormo honodin bile, ei jonmogoto bile honodin ekko bile majon noi di. Karon jonmogoto brahmon, sondal ar hi hon bile bhedabhed no guribatte hoide. Achoron-e hujede. Senotte je manucchor bo hala ranga majon guri bhedabhed guribo, se manucchor bo dokken prithibi songsaror moddhedi mui ar beboharik bhabe no degong, murukkur moddhe nei. Je manucchor bo hala ranga guri majon thagoye bhedabhed no guribo, ohongkar songe uri thebo, se manucchor bo dokken beboharik bhabe prithibi mui ar no degong, ta dokken pondit. Ei senotte suk santi pebar ajaloi pondit obar chesta goro, suk pebar chesta goro. Ei senotte ei je kusum ham goro, ta somoyan nireti oye, na, 9:30 hoda, hoda batta elo, prai 10ta 20 na hodok bacche de. Ei senotte te arambo gora oye. Ei senotte somoyan nireti jokkon mo uguredi bande ekko age, te bichar lamba no guri ma. Ei senotte kusol okusol ecche je tumi kusum ham goro, tumi diyen jinis sej goro, hi, ei hingsa tumi domon goro, aro hi, ei hingsa domon gurinei guri tumi rag amar guri santo goro. Diyen jinis tumi santo jodi guri paro de oi, tole tomar no lagibo sil lona, no lagibo hi, tomattun ei je dhormo hoda sunona, emnite tomar oi jebogoi. Diyen jinis domon gotte hi lagette? Moitri, porokal proti biccheccha lagibo. Bujila? Porokal proti jar biccheccha thebo, jar ontorot Ohongkar moitri thebo, tole ta sil pali paribo. Moitri jar thebo, ta sil pali pare, hingke domon oi. Jibe bejtan thebo, ar sil palone, tole honani tar chitto durbolota no obo, chitto durbol no obo, chitto hani osanti bottan no obo. Poromano proti bejtan thele, ogodo sroddha thele, tole palebar asa ahangkha mone oi. Ei di jinis durlob ona karonotte, di jinis shoktisali ona karonotte rag aro hingsi. Ei manuj hanahani ganahani obe bajjo rede. Esenotte jedokkani hoda holo, te hoda hobar somoy tale iye tale iye olode mane somoyan nei. Te odit hoite bortomane je somosto punyo goccho, ei punyo pholor darai tomar ihokale kusol kormor darai kusol kormo suk ok, ar okusol kormor darai siyen bekkani tomar toledi purinei puri, ar ecche no bujode no janode jedokkani tomar harap onnyay ham goccho, ini bekkan toledi puri puri, purinei puri, kusol kormo goranar punyo phole ei kusol kormoyo ekkale sej obo, pabo sej, punyo sej. Oni oi, jiguno ek somoy moddedi jahate ecche jedokke thobeyo nirban jebar agedi manab pule ole somuk dristi manab, ar debo oli gele somuk dristi debo, somuk dristi harihor, je porokalo bicche jai, dali baja, haba udu, sinikke manyore porom lare onumodon no gore, sibatte manyo bad debo, tarare somuk dristi debo, ar somuk dristi manab harihor, je manuccho porokal bicche no je, no je, harap hamani gore, sibe hoide micche dristi, somuk dristi hoide, je manucchobo porokal bicche jai, ihokal bicche jai, kormo, kormol bicche jai, aro dan sil bhabona gore, sob somoy tar man ar ujjan ragai harade manuj, ei iye ragene rage, tole tara hoide somuk dristi manab. Ei ini te te, jokkene porjonto tumi nirban no jo, sedokke porjonto ar raja oli eleyo, rani ucchotor raja ene. E miye nadam sara, dokkin bortomane jo ecche raja. Raja ole hi obo? Tar hono hi, hono sorman nei, hono hi, tar hono otto nei. E bacche raja na ole probabsali raja ole oi. Si raja jinissan geno darai, beboharik progga darai, gome dale hamot lane lage, segane jate sakala bangi bekkun ekla na ekla dugottun mukto oi jei paro. Ei hodan honi hoi, ei subang moddhe dhormo hodagan iyottun muri dilung.